صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. الحمد لله، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай езача хана чухь да вай. Еза ха, мовлат бутт ха я ер, РабиӀул-аввал бутт ба ер. Укх ханагӀа вай хьалха хьоахадаьд, пайхамара салот далар хьоахадаьд, пайхамарца дувзаш дола хӀама хьоахадаьд, тахан а хьоахадергда вай из. Вай мовлат бетта чухь да, амма бакъда мовлат бетта 12-гӀа дола ди массане а хотташ а, цу хӀаманца наьха са а къердало, 12-гӀа дола ди хьаз доагӀаш дола ер ди да. ТӀаккха ер бийса 12-гӀа йола бийса хул. Дала къахетаме волча АллахӀо ший пайхамар дукха везачарех долда вай, عليه الصلاة والسلام. ХӀара РабиӀул-аввал бетта жайнашка йоах: تتجدد ذكرى مولد خير البرية, Дала хьа мел кхелла долча халкъа юкъе гуча мел даьнна долаш долча дегӀал эггара дикагӀа дола дегӀ вай хьоахадеш, цу пайхамарца хотталуш дола хӀама вай кердадоаккхаш йола ха я ер. Иштта дегӀ да из, ورحمة الله تعالى للبشرية, деррига адамна Дала къахетам бахьаш дайта долаш дола дегӀ, из хьоахадеш йола ха я ер. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، النبي الخاتم, тӀехьара мухӀар тоӀадеш вола пайхамар ва из. هو دعوة أبيه إبراهيم عليه السلام. ИбрахӀим пайхамаро деча дуӀана Дала жоп денна жоп да из. Дала Къуръан тӀа хьехаду ИбрахӀим пайхамаро даь дуӀа. Мишта да из? Къуръан аят долаш Дала доссадаьд из вай пайхамарга. ربنا, тха Даьла, аьннад ИбрахӀим пайхамаро, وابعث فيهم, царгахь, رسولا, элча вайталахь, منهم, царех волаш, يتلو عليهم, царна тӀехьа, آياتك, хьа аяташ дешаш волаш, ويعلمهم الكتاب والحكمة, царна китаб Ӏомадеш волаш, царна хьикмат Ӏомадеш волаш, ويزكيهم, уж цӀенбеш, إنك, хьо, везан Даьла, أنت العزيز الحكيم, веза-воккха вар хьо ва, везан Даьла, хьукам деш вар хьо ва, везан Даьла. Иштта ИбрахӀим пайхамара деча дуӀан Дала жоп луш вайта пайхамар ва из яхаш, иштта хьехаду. وهو صلى الله عليه وسلم بشارة سيدنا عيسى عليه السلام حين قال. Иштта Ӏийса пайхамарга кхаъ боаккхаш Дала вайта пайхамар ва из, ومبشرا, кхаъ боаккх оаха, йоах Дала, Ӏийса пайхамар хьоахавеча метте, иштта аьнна хиннад цунга, برسول, элчанца, يأتي من بعدي اسمه أحمد. Ахьмад яхаш ший цӀи йолаш, тӀехьа воагӀаргва пайхамар аьнна, иштта Ӏийса пайхамара заман кхаъ баьккха хиннав из. Ахьмад аьнна цӀи я вай пайхамара сигаленашкахь, лаьттанашкахь Мухьаммад аьнна я цун цӀи. وقد رأت أمه السيدة آمنة, Амината, пайхамара нана, بنت وهب йоӀа, في منامها, набаргахь бӀаргадайра аьнна доагӀа, حين وضعته, из Мухьаммад цо хьаваьча хана, نورا, лир бӀаргадайра цунна, йоах, أضاءت له قصور الشام, Шам мехка ягӀаш йола гӀалаш сийрдайоахаш, ший дегӀацара лир хьакъоасташ дайра цунна аьнна, иштта хьоахадаьд. فقد كان مولده, пайхамар хьавар, صلى الله عليه وسلم, نورا, нур хиннад из, أضاء الله عز وجل به الدنيا, цу лираца Дала дуне сийрдадоаккхаш дола лир да Мухьаммад. وأظهر به الحق, иштта лир да из, иштта пайхамар ва из, Дала цунца бакъдар гучадоаккхаш вола. قال تعالى, лакха вола Дала йоах Къуръан тӀа: قد جاءكم من الله, Даьлагара, نور, лир денад шуга, وكتاب مبين, белгалдолаш дола китаб денад шуга, Къуръан. فالكتاب هو القرآن, Къуръан да, والنور, нур яхар, هو سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم, аьла хинна волаш вола, вай пайхамар хинна волаш вола Мухьаммад ва. عباد الله، لقد ولد رسول الله صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар хьавеча хана, يتيم الأب, Даь оагӀорахьа да воацаш хилча во ма лоархӀий, нана йоаций во лоархӀ, да воацаш во волаш, во долаш хьаваьв из. فأحاطه الله عز وجل, Дала, بعنايته وخصه برعايته, Дала белгалваьккха ший риӀаятаца, ший лоравеш, Дала дунен чу кхеваьв из. وامتن عليه سبحانه بقوله, Дала дика даьд цу пайхамара тӀехьа. Дала йоах: ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى. Дала хьона лургда хьона, аьннад пайхамарга. ТӀаккха хьо раьза хургва хьона, аьнна. Хьо раьза хиллалца лургда хьона яха маӀан да, Дала иштта хьаьста пайхамар ва из. ألم يجدك يتيما, хьо во долаш кора ма ваьварий тхона, йоах. فآوى, оаха тхоашка хьобвир хьо, оаха доал дир хьона, оаха кхевир хьо, йоах Дала. وتشرفت السيدة حليمة السعدية بإرضاعه. Из Хьулаймат яхаш йола кхалсаг, из вай пайхамар вокхаверца, из лелаверца, цунна доал дерца, Дала дунен чу сий лакхдаьккхар, цунна сий долаш йир из. فكان الخير معه صلى الله عليه وسلم. Цу пайхамарца дика дар шоана, حيثما حل, миччахьа из дӀакхаьчача метте пайхамарца беркате дика дӀакхоачар шоана, йоах. وأينما نزل, миччахьа из вессача, цунца дика дар шоана. Хьулаймат, из кӀаьнк хьаийца, из кӀаьнк цо хьаийцачул тӀехьагӀа, из кӀаьнк бӀаргавайнача хана, فلما أبصرت السيدة حليمة, Хьалимата, محمدا, Мухьаммад бӀаргавайча, صلى الله عليه وسلم، وقد علاه البهاء والنور, цун дегӀацара лир доагаш Мухьаммад бӀаргавайтар цунна, йоах Дала. تعلق به قلبها, цу Хьулаймата дог цу Мухьаммадах хоттадалар хьона цунна из, йоах. فأخذته بين يديها, ший хьабевеллар цо из, وضمته إلى صدرها, ший накха тӀатоӀавир цо из кӀаьнк, йоах, эггара хьалха вокхаве цо из хьаэцача хана. Иштта цунца беркат гуш долаш, из цӀен-да волча метте, ший дезал болча метте из кхаьчача, цунгахь беркат долаш гуш даьлар царна. Цар етташ йола хӀама, инкал яле а, дукхагӀа шурлуш, царга хинна йолаш йола моцал дӀайоалаш, беркат совдоалаш, массадола цар леладеча хӀамангахьа беркат совдоалаш, цу пайхамарца беркат совдала доладалар царна, йоах. Цун цӀен-дас йоахар, Хьулаймата йоахар, беркате дола хӀама кхаьчад вайга, беркате долаш долча хӀаманца, вай мел долаш долча хӀамангахь беркат гуш доах вайна, йоахар цо. فلما بلغ الخامسة, пхе шерага из кхаьчача хана, вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, أرجعته حليمة إلى أهله, цу Хьулаймата ший дезал болча, ший нах болча метте юхавигар цо из. وتولاه جده عبد المطلب. ТӀаккха цунна доал де тӀаэттар цун даь-да вар Ӏабдул-МутӀалиб. فأحبه محبة خاصة, къаьстта вай пайхамар дукха везар дар цу даь-даьгахь. وأولاه عناية فائقة وكان يقدمه على غيره. Масса волчул хьалхавоаккхаш, из дукха везаш, цунна доал деш, цун даь-да этта вар. ويقول, оалаш вар из: إن لابني هذا, укх са воӀа, оалар цо, укх са воӀа, لشأنا, боккха болх ба шоана, аьле, оалар цо. وبعد وفاة أمه وجده آلت رعايته صلى الله عليه وسلم. Ӏоажалца Аминат Даьла кхеле дӀайийрзачул тӀехьагӀа, цун даь-да Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа, Аминат ялар аьнна доагӀа, Мадинате зерате а яха цхьа гаргара нах болча метте из юхайоагӀаш, вай пайхамар цунна уллув хиннав, Овба яхаш йола юрта кхаьчача. Цу юрта из кхаьчача хана цига лазаро лаьца-лаьца кӀалйиса Аминат ялар, цига дӀаелла йоал из. Амма бакъда вай пайхамар цунца хиннача кхалсаго юхавоалавар, даь-даьга хьавалар аьнна доагӀа. Цул тӀехьагӀа цхьа зама яьнначул тӀехьагӀа даь-да Даьла кхеле дӀавийрзар. Цул тӀехьагӀа из лелавер إلى عمه أبي طالب, цун даь-вошас Абу ТӀалибо лелаваьв из. وكان قليل المال, рузкъангахьа дукха рузкъа долаш вацар из Абу ТӀалиб. كثير العيال, дезал дукха болаш вар из. فتحمل النبي صلى الله عليه وسلم المسؤولية من صغره. Ше зӀамига волча хана денз, ше хьажа везилга, ше воккха хила везилга, ший хӀаман доал деш хила везилга, из масъул волаш вар из. وعمل برعي الغنم لمساعدة عمه, ший даь-вешийна гӀо дергдолаш, же дождеш вар из, жега воалла а воаллаш, из болх беш вар из, йоах. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элча, كان محفوظا بعين الله تعالى, Дала лоравеш вар из. محفوظا برعايته في كل مراحل حياته, цун дунен мел долаш долча хӀамангахьа Дала лоравеш вар из. Цун зӀамсаг волаш йола ха халонца, къахьегарца яр цун. بالعمل والاجتهاد والسعي في الأرض طلبا للرزق, зӀамсаг волча хана рузкъа лахде, шийна сискал лахъеш, къахьегаш, иштта масъул волаш, гӀо де гӀерташ, дика хила гӀерташ, иштта цу тӀехьа бар цун болх. واتصف صلى الله عليه وسلم, из пайхамар куций хилар из, بأجمل الأخلاق وأنبلها وأفضلها وأكملها. Эггара камил долаш дола, хозагӀа дола, дезагӀа дола гӀулакхаш ший дегӀаца доахкаш, иштта хьакхувш воагӀаш вар из. وقد وصفه الله تعالى, Дала куц дир цун. Мишта куц дир? Дала Къуръан тӀа вай пайхамар могавеш ва, хьесташ ва, Дала йоах Къуръан тӀа: وإنك, хьо, لعلى خلق عظيم. Хьай дегӀаца дезагӀа дола, хозагӀа дола гӀулакх долаш вола Мухьаммад ва хьо яхаш, Дала Къуръан тӀа хеставеш ва из. فكان صلى الله عليه وسلم أجود الناس عطاء, хӀама даларгахьа наха тӀехьа камаьршагӀа вар из. وأصدقهم, царех бакълувшагӀа вар из. Тешамагахьа, аманатагахьа вар из. وألينهم معاملة, болх беча хана нахаца юкъе хьадеш долча, нахаца юкъе долаш долча хӀамангахьа кӀаьда-мерза вар из. وأكرمهم عشرة، من رآه هابه ومن خالطه أحبه. Цунах даийнаш сага дукха везалуш вар из, цунца гӀулакх хиннаш сага чам тӀабодаш вар из. يقول واصفه, цун куц деш цхьанне йоах: لم أر قبله ولا بعده. Хьалха а, тӀехьагӀа а, مثله صلى الله عليه وسلم, из пайхамар морг бӀаргавайнавац цунна, йоах. Из куц де цунна эттача саго. Иштта пайхамарца хотталуш дола хӀама вай дукха дийцача, дийца даргдоацаш, шийца хоза болх бахьаш Дала дунен чухьа вайна вайта вола сий долаш вола пайхамар ва из. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда, Дала цун умматах долда вай. Дала из дукха везачарех долда вай. Дукха цунна салот даьха, дукха из хьехаваьчарех долда вай. Ламаза ха хулаш латт вай, цухьа тӀехьа юха пӀаьраска дийнахьа пайхамарца хотталуш дола хӀамаш дувцаргда вай. Цхьа хӀама хьоахадергдар аз, вай юрта пайдане долаш, сехана цхьа маьждиг хьаделаш болх хиннаб вайцига, полк яхаш моттиге, вай эскар долаш полк я вай латташ, эскар латташ моттиг я цигача. Чу дукха кхыча къаман нах ба. Чу баш-баш динах болаш нах ба. Из моттиг хьайолаяь латташ дукха ха яр из. ТӀаккха из моттиг чакхъяккха низамаш кхоач кегийча наха. Вай юрта хало яь яц цар. Е вай юртагара хӀама дийха дац, чу боахкаш бола кегий нах дика хиларах, из хьа а доладаь, къахьегаш латт дукха ха яр, цхьацца бахьанашца хьа ца деш латташ дар из. Амма бакъда из болх юхе бисар дӀатӀаийцар Евлой Махьмад-Гири ва. Махьмад-Гирис из болх дӀатӀаийца, цига эшаш мел долаш дола хӀама, цу коа кхы а де дезаш дола гӀулакхаш деш цу моттиге из болх йисте баьккхаб цо. Из маьждиг иштта сай даьна Сулумбика дика хеталур, цун цӀерагӀа мегаргдарий аз, мегаргда. Сулумбика вай юрта тхьовра хала ха йолча хана мутаӀаламашта хьеха а хьехаш, цхьаккха хӀамах юха ца воалаш, къа а хьегаш, латта а латташ, дукха наха, дийшача наха пайда дӀабаьнна саг ва, тхона дика хет Ӏа, туле, аьнна, цо из, цун цӀерагӀа иштта маьждиг хилийта сога яхаш вар из. Из маьждиг йисте даьккхад. ТӀаккха хьадийла моттиг яй вай, аз цар дӀадаь къамаьл дар, цига дӀачуводаш хилча, пропускаш еза цигача, каьхаташ деза цигача, моллагӀа саг дӀачувутац цигача, Ӏаьдала организаци я из, военный часть я из. Цудухьа цига долаш дола маьждига шоашта юкъера вар оаш хьахоржаре, шоайца балха воаллаш вола саг оаш дӀаоттаре, тхона а юрта бала боацаш атта хургдар из, аьнна. ТӀаккха цунах чу болчар, цар хьакимаша, укхаза боахкаш бола болхлой болх бе безаш ба, Ӏаьдала болх болаш ба. МоллагӀа арара саг хуле мегаргвар аьннад, иштта царга хьажа аьннад оаха, моллагӀа дале цигача хьабаьхкачарга хьажа-хьажа, цу юхе вахаш волчох вале, иштта царна кӀира цкъа хьехам бергболаш. Цхьа иштта вайна хеттача беса, вай юртара нах дӀачуухийташ а, арабувлаш йийла моттиг яц из, духьалча болх боахкаш бола нах солташта ламаз де моттиг хургйолаш. Нагахьа санна тӀехьагӀа эшаш хана йӀоахал рузба дергда оале, цар рузба ца дайта, рузба дайта шо раьза дале, бокъо лургья вай царна. Тхогахьара духьале хургьяц, моллагӀа оаш хьадаьчоа тхо тӀехьа хургда шоана аьнна, царна ловца баьккха, цо туркхаш бар, боккхий нах бар, чудаьхкад тхо. Дала беркате маьждиг цогӀа долда, цига къамаьл хьийгачунна Дала сагӀа долда. Ламаз ха хиннай вай, тоба кердадоаккхаргда вай. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара, وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьннав со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله, Дала вай массане тоба къоабал долда. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل سيدنا محمدا هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله ونفسي أولا بتقوى الله تعالى فاتقوه. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. أيها المصلون، لقد كانت رسالة النبي صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة. Дала дунен чу пайхамар вайтар, цо денна дола рисалат деррига адаманга дӀакхоачаш, масса долча адаманга денна да. قال الله تعالى, Дала йоах: قل, Ӏа дӀаала, يا أيها الناس, йоах, Къуръан аят да ер, хӀай адам, إني, со, رسول الله, Даьла элча ва шоана, إليكم جميعا, шуга массанега вена Даьла элча ва со, аьле, дӀаала царга аьнна, деррига адаманга Дала кхайкарал дайтад вай пайхамарга. وكانت بعثته صلى الله عليه وسلم, из дунен чу вайтар, из Дала дунен чу пайхамар ваь гучаваккхар, رحمة للعالمين, деррига Ӏаламах Дала беш бола къахетам ба из. قال سبحانه, Дала йоах Къуръан тӀа: وما أرسلناك, оаха хьо вахийта ма вац, إلا رحمة للعالمين, деррига Ӏаламан къахетам бахьаш мара дунен чу вайта ма вац хьо, яхаш, Дала иштта хьехаву вай пайхамар. فجاءنا صلى الله عليه وسلم, вай пайхамар венав, بالخير العظيم, доккхача диканца венав из. وعلمنا بعبادة ربنا, вай Далла Ӏибадат де вай Ӏомадаьд цо. وأخبرنا بحقوق الله تعالى علينا, цу Даьла хьакъ вайна тӀа долаш дола, из белгалдоаккхаш моттиг яьй цо. كما دعا, ше белгалдаккхарах тара, ше кхайкарах тара, сенга кхайкав из? إلى مكارم الأخلاق, хозагӀа дола гӀулакхаш, ومحاسنها, царех хозагӀа дола гӀулакхаш леладе яхаш, из кхайкарал даь пайхамар ва из. وقال صلى الله عليه وسلم, вай пайхамаро йоах: إنما بعثت, со дунен чу вайтав, لأتمم مكارم الأخلاق, эггара хозагӀа дола гӀулакхаш хьакхоачашде, уж хьалдиза Дала дунен чу вайтав со, йоах пайхамаро. وحثنا على بر الوالدين, даьца-наьнаца адам дика хилара сутара деш вайтав со. والألفة بين الزوجين, дезалашта юкъе, маӀасага, кхалсага, даьна, фусам-нанна юкъе эрбезам оттабеш. وحسن رعاية الأولاد, бераш кхедар хоза хилийташ, царна хьехам, царна деш дола доал хоза хилийтадеш, из хьехам беш вайнав со. وصلة الأرحام, гаргалолаш хотташ, Дала дунен чу вайтав ше. وإكرام الأصدقاء, доттагӀашца лерхӀам байташ, из дӀахьехаш вайтав со. والإحسان إلى الجيران, лоалахошца дика хилар, из белгалдоаккхаш вайтав со. Яхаш, пайхамаро ше вайта волаш бола болх из ба, цу дешах, цу хьадисах хьакхетабеш бола. فما أجمل أن نقرأ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. Цу пайхамара вай сират дувцар, вай вӀашагӀкхетача метте, мовлата вӀашагӀкхете, Даьла хьоахавеча мажлисе, маьждиге, миччахьа вай вӀашагӀкхетача метте, вай пайхамара сират дувцар, пайхамара леладаь хӀама вай дувцар мел хоза да из. ونعلمها أولادنا, вай дезалашта из дӀаӀомадар ма хоза хӀама да. سنة لنزداد محبة له صلى الله عليه وسلم, пайхамар везар совдаргдолаш. ونقتدي به, цу пайхамара тӀехьа вай никъ бергболаш, عليه الصلاة والسلام, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. فهو из خير أسوة, эггара хозагӀа вай тӀатовжа моттиг я пайхамар я. قال تعالى, лакха вола Дала йоах: لقد كان لكم, шоана хиннад шоана, في رسول الله, Даьла Элчангахь, أسوة حسنة, хоза тӀатовжа моттиг я шоана. Хьанна я? لمن كان يرجو الله, Даьлага дог доахачунна, واليوم الآخر, кхоана доагӀа къематденга дог доахачунна, وذكر الله كثيرا, дукха Даьла хьоахавечунна. ونكثر من الصلاة والسلام عليه, пайхамара тӀехьа салот дахар дукха дергда вай, كما أمرنا الله تعالى, лакха вола Дала вайга амар дарах тара, بذلك, цунца. Дала йоах Къуръан тӀа: إن الله, Даьла, وملائكته, цу Даьла малейкаш, يصلون على النبي, пайхамара тӀехьа салот доахаш да шоана, يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, صلوا عليه وسلموا تسليما, оаш а дукха пайхамара салот дилла, йоах вайга. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا, Веза Даьла, тха аьла хинна волаш волча, тха, ونبينا, тха пайхамар хинна волча محمد, Мухьаммада тӀехьа хьай веза-ворза хинна бола къахетам белахь, салот хилийталахь, وعلى آله, цун дезалашта тӀехьа, وصحبه, цун новкъосташта тӀехьа, أجمعين, массарашта тӀехьа из салот хилийталахь, Веза Даьла. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.